Alum kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng tar ƀar lŏn tơnah. Tui anŭn met wa ayŏng adơi ƀiădah anŭn mơ̆ng klăm anai. Kâo kiăng pơdŏng đĭ tơlơi pơhiăp yua kơ tơlơi truh kơ ană ƀôn sang dŏ lăm kơdăp lăm anih anŏ čar Thái, yua dah pôlis čar Thái ñu hmâo mă amăng hrơi anai. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi ƀiădah mơ̆ng anai, amăng klăm hrơi pă, ƀiădah anŭn abih bang bruă kâo hmâo mă tơlơi phrâo hiam. Amăng lơ 19, blan 10, thŭn 2023 ră anai, met wa ayŏng adơi. Hrup anŭn mơ̆n ƀiădah anŭn amăng 12 mông hrơi dơ̆ng, hrơi anai, hmâo ƀiădah klâo čô ƀing ană phung djuai ania kơ ƀing ta, ană Đêga kơ ƀing ta, yua kơ ƀing pôlis čar Thái, laih anŭn tơ mơ̆ ñu hmâo mă gah anih anŏ, laih anŭn ƀăng len. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, laih anŭn lu kiaŏ tui hăng tơlơi kâo ƀuh kơ phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏ ră anai. Laih tơlơi pơmĭn kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, ƀiădah anŭn ka ƀu thâo să ôh kơ bruă yua hơget arăng mă ƀing klâo čô ră anai. Hrup anŭn mơ̆n kiaŏ tui tơlơi kâo hmâo hơduah sem. Laih tơlơi arăng mă, ƀiădah anŭn tơlơi truh kơ ană ƀôn sang ta klâo čô ră anai. Yua hơget arăng hmâo mă klâo čô ră anai. Tui anŭn mơ̆n kiaŏ tui hăng kâo hmâo hơduah, laih anŭn yua ĕp sem, yua hơget arăng mă. Đơđa ƀiădah anŭn ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ lăm kơdăp lăm čar Thái. Laih anŭn huĭ hyưt blŏng bơngăt, yua dah ñu laĭ, đơđa laĭ hmâo mơnuih ƀâo. Laih đơđa laĭ hmâo mơnuih pơčŭt, laih hrup anŭn yơh, ƀing pôlis tơ mơ̆ Thái Lan laih mă klâo čô ră anai. Tui hăng kâo ƀuh, laih anŭn kiaŏ tui hăng kâo hmâo ĕp sem, laih anŭn hơduah sem tơlơi phrâo hiam, yua hơget ƀing klâo čô anai arăng hmâo mă. Kiaŏ tui hăng tơlơi kâo ƀuh laih met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn ƀing pô mă anai ră anai ƀing pôlis čar Thái Lan laih mă ƀing ană Jrai phung Đêga kơ ƀing ta lĕ amăng klâo čô. Klâo čô anŭn lĕ met wa ayŏng adơi anăn ñu kâo hmâo čih pioh ră anai, jing ñu hơsa lĕ Wa Amŭk, jing ñu dua lĕ Mu Wa Đinh Hương, laih anŭn klâo lĕ anăn ñu Amŏk. Hrup anŭn mơ̆n klâo čô ñu ră anai ƀiădah anŭn ƀing pôlis ba nao ñu pơpă lăm čar Thái anih anŏ anai ƀiădah anŭn pơ khôt ñu hă, ƀiădah anŭn pơ trạm ñu hă, hrup anŭn mơ̆n mơ̆ng anai ta ăt dŏ lăng hơduah, laih anŭn ta ƀing gơp ta hmâo ƀâo laih pơ văn phòng, kiăng djru laih anŭn kiăng hiư̆m pă thâo UN thâo pap brơi kơ ƀing ñu. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi kiaŏ tui hăng tơlơi kâo hmâo hmư̆, laih anŭn tui hăng tơlơi kâo hmâo connect nao ƀing adơi ayŏng met wa kơ ƀing ta djŏp anih anŏ amăng hrơi anai, yua dah kơ tơlơi truh klâo čô dŏ anih anŏ čar Thái. Ƀiădah hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi kiaŏ tui hăng tơlơi blŏng bơngăt tơlơi rơngot hning kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, yua kơ lu tơlơi rŭng răng ră anai met wa ayŏng adơi ah. Samơ̆ hăng tui anŭn mơ̆n kâo hmâo hiăp hăng pô dŏ jĕ anih anŏ kơ ƀing ñu. Đơđa lĕ ƀiădah pôlis ƀu dưi nao pơ anŭn, yua kơ anih anŭn anih kơjăp, ƀiădah ƀu truh ôh. Samơ̆ tui hăng ƀing gơñu pơmĭn lĕ, yua dah huĭ arăng pơčrâo brơi, ƀiădah anŭn huĭ kơ ƀing pô hlơi laĭ brơi, laih pơƀâo brơi, ƀiădah Yuan pia. Hrup anŭn yơh ƀing pôlis hmâo mă ƀing ñu. Samơ̆ kiaŏ tui hăng tơlơi kâo, Yuan lĕ điều tra laih kâo ĕp hơduah, laih hmâo ƀuh, ƀiădah anŭn klâo čô anai, jing ñu ƀu hmâo pô hlơi črâo brơi ôh met wa ayŏng adơi. Kiaŏ tui kâo hmâo mă, laih anŭn tơlơi phrâo hiam anŭn lĕ, jing sa tơlơi yom pơphan anŭn lĕ, ƀiădah anŭn hmâo, jing ñu dua čô gah adơi ayŏng ta gah Bahnar. Yua dah anŭn hlâo adih ñu hmâo dŏ sang krư̆ sang mơnă gah tơ mơ̆ adih. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n ƀiădah mơguah anai jing ñu ƀing pôlis čar Thái, ñu hmâo bưp kơ ƀing dua čô anai, anăn ñu Tuan laih anŭn Nik. Hăng tui anŭn mơ̆n ƀiădah pôlis tơ mơ̆ anai ñu lĕ nao čuă kơ amĭ ama pô Nik anai. Hăng tui anŭn mơ̆n ƀiădah anŭn Nik anai ñu dŏ laih anŭn hăng ngŏ kơ sang Wa Amŭk. Ƀiădah tui anŭn mơ̆n ƀiădah kơplah mông ƀing pôlis nao čuă kơ sang anŏ Nik anai. Hăng tui anŭn mơ̆n, ƀiă kơplah mông anŭn lĕ jing ñu ƀing pôlis nao hrŏm hơbĭt sang kơ ƀing ñu. Ƀiădah anŭn ñu nao čuă sang Tuan, dua ñu Nik anai jing ñu ƀing pôlis. Hơget lĕ met wa ayŏng adơi. Ƀing pôlis mă tơlơi mông anai yơh, ñu kiaŏ tui ƀing Tuan anai, hăng Nik anai, ñu kiăng ĕp sŭ čŭ kơnăl kơ phung djuai ania kơ ƀing ta pô hlơi ƀu hmâo hră pơar. Ñu kiăng hơduah mă mơneč anŭn, ñu kiăng mă kơ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta met wa ayŏng adơi. Rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi, pơ lĕ gah kơ phung djuai ania kơ ƀing ta ră anai. Ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta ră anai lĕ, laih anŭn Tuan hăng Nik anai. Hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi. Gơ̆ anai gơ̆ ƀu thâo ƀu pơmĭn lĕ, ƀiădah anŭn ƀing polis tŭ mơ̆ nao pơ ta anŭn lĕ, sĭt nik mơ̆n ƀing polis ñu nao čuă biă mă, ñu ƀu thâo lĕ anŭn huĭ anŭn mă pô anai, huĭ mă pô adih. Samơ̆ ƀing polis nao hrŏm hơbĭt mơ̆n sang pô nik anai, ƀiădah anŭn kiăng hơduah, ƀiădah anŭn ngui ngor, laih anŭn kiăng tui pơmĭn kơ ñu lĕ, nao čuă ngui biă mă. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, ƀing polis anai ñu mă tơlơi nao čuă anai yơh, ñu kiăng hơduah sem. Ƀing pô hlơi hmâo hră pơar, laih anŭn ñu kiăng mă, laih ba nao pơ khôt kơ ƀing ñu laih hơduah prăk kăk. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi kiăng tui hăng tơlơi pơmĭn kơ kâo wơ̆t pơmĭn kơ abih bang ƀing ta. Tơdah ta ƀu hmâo ƀuh, laih anŭn phŭn kha kơ tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n ta pơđing pô anai, ta pơđing pô adih, laih anŭn ta pơjah tơdruă. Samơ̆ mông anai, ơ met wa ayŏng amai adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Ta dŏ kơdŏp lăm čar anih anŏk čar Thái, wơ̆t hăng djŏp anih anŏk. Brơi ƀing ta thâo hluh tơdruă, brơi ƀing ta thâo khăp tơdruă, laih anŭn brơi ƀing ta thâo pap tơdruă. Tui anŭn mơ̆n ƀiădah anŭn rĭm kơ tơlơi truh kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Mah pơ čar Việt Nam, mah pơ čar Thái, mah pơ čar Campuchia, wơ̆t hăng čar Mi, čar Prăng. Samơ̆ hloh hloh ta ti ba nao tơlơi pơhiăp pơjưh. Ƀiădah anŭn ta khŏm sŭ kơnăl, ta khŏm pơđing, laih anŭn ta khŏm pơmĭn, laih bruă tơlơi truh kơ ƀing ta khŏm rơđah. Hrup anŭn mơ̆n, ƀiădah anŭn tui ta ƀuh ră anai klâo čô anai, jing ñu kâo hmâo đŏk laih kơ ƀing ta, laih anăn ñu Wa Mŭk, laih Wa Hương, laih Wa Mŏk, laih ƀing polis tŭ mơ̆ phrâo mă, laih amăng hrơi anai, 12 mông, lơ 19, blan 10 thŭn 2023. Hăng kiăng tui tơlơi ta pơmĭn lĕ, ơ met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng, ƀiădah ta rơngot biă mă, ta ƀuh ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta, ta dŏ pơ čar Việt Nam, ƀing kơnuk kơna cộng sản ñu ngă sat kơ ƀing ta taih čăm peng hnua. Ta đuaĭ pơ čar Kur, laih anŭn kơnuk kơna Kur kiăng ba glaĭ deport back to Vietnam. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi. Pơ lĕ ta đuaĭ pơ čar Thái ră anai. Ƀiădah ƀing kơnuk kơna Yuan ñu pơrŭt kơnuk kơna Thái, laih anŭn kiăng ngă bruă hơdră, laih anŭn kiăng mă kơ ƀing ta ăt kiăng ba glaĭ mơ̆n met wa ayŏng adơi. Hăng rơngot biă mă met wa ayŏng adơi, dŭm tơlơi hơdră kơ ƀing ta, ră anai djŏp anih anŏk, ƀiădah anŭn djŏp čar kwar, tơlơi rơngot hning. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ ta ƀuh phung djuai ania kơ ƀing ta lĕ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn tơlơi rơngot hning, tơlơi blŏng bơngơ̆t, ƀiădah abih bang ră anai tui anŭn mơ̆n. Tơdah ƀing ta thâo krăn, laih tơlơi truh kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Brơi ƀing ta răng ră anai met wa ayŏng adơi, laih anŭn brơi ta thâo krăn sŭ kơnăl, laih hiư̆m pă, laih tơlơi pơmĭn. Hrup anŭn mơ̆n kâo kiăng pơtă brơi kơ ƀing adơi ayŏng kơ ƀing ta, ƀiădah anŭn dŏ gah anih anŏk ƀing pô hlơi anŭn dŏ mă ră anai ƀiădah anŭn gah ƀăng len. Brơi ƀing ih thâo răng, laih anŭn kâo ƀuh, laih anŭn kâo ăt hmư̆ kơ adơi ayŏng kơ ƀing ta, laih anŭn ƀing mơnuih Thái ñu ăt laĭ dua wơ̆t yua kơ tơpul anŭn. Yua hơget lĕ, mơ̆ mơ̆n ƀing adơi ayŏng kơ ƀing ta, ta lĕ ta đaŏ kơ Ơi Adai ta hơ̆k kơdơ̆k hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist, laih anŭn dơ̆ng ta hơ̆k kơdơ̆k, laih anŭn ta dŏ plơi pla ta, ta hmâo tơlơi jơnum, ta hmâo tơlơi mơak, yua dah tơlơi hrăm dŏ kơ ƀing ta, jơnum kơ ƀing ta, gah tơpul tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, laih ta ƀu hmâo ôh, samơ̆ ta đuaĭ rai pơ anai, ta hmâo dưi dŏ, ta hmâo pĕ gong. Samơ̆ kơplah mông ƀiădah anŭn ƀing ih dŏ, ƀiădah anŭn met wa adơi ayŏng dŏ, ƀiădah hmâo mơ̆n ƀing mơnuih Thái ñu hmâo ră pơthâo brơi kơ ƀing ta, laih anŭn ƀing ta kiăng iăt tret biă, yua ta tơdip amăng anih anŏk ñu. Tơdah ta nao jơnum, ta dŏ bơni hơơč pơ sang Ơi Adai, ƀiădah anŭn ta nao jơnum, ta dŏ bơni hơơč kơ Khua Yang Yêsu pơ anih anŏk arăng lăng rơhung biă, ƀiădah anŭn ta hmâo laih anŭn ta lĕ anŭn ñu mơak klă biă. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n ta rơngot hning mơ̆n yua kơ phung djuai ania kơ ƀing ta laih anŭn lu tơlơi truh ră anai. Samơ̆ kâo ăt čang rơmang kơ djŏp anih anŏk kơ phung djuai ania kơ ƀing ta pơpă anih anŏk ƀing ta dŏ. Brơi ta răng kơ ta pô, laih anŭn thâo wai lăng kơ ta pô, laih anŭn ƀing hlơi pô hmâo thẻ UNHCR laih, ñu plai biă tơdah pô hlơi ka hmâo thẻ UNHCR, ta kiăng ta gir, laih wai lăng drơi jăn ta pô, laih anŭn thâo djru, laih anŭn thâo wai lăng kơ ƀing ta hiư̆m pă arăng huă thâo kơ ƀing ta, laih anŭn hiư̆m pă ta ngă, laih anŭn tơlơi hơdip ta ñu mơak biă hăng mơnuih tuai, laih anŭn mă klă biă, laih ta anăm ur tui anai, ta anăm hiăp tui anai, hiăp tui adih, laih anŭn tơlơi rŭng răng kơ ta pô. Laih hrup anŭn dơ̆ng mơ̆n, wơ̆t hăng kâo kiăng pơtă brơi kơ phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Laih anŭn ta thâo mơ̆ tơlơi đaŏ kơ ƀing ta ră anai ta dŏ pơ čar tač rơngiao, laih anŭn ta kiăng ba tơlơi phrâo hiam, brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Brơi ƀing mơnuih tuai ñu thâo krăn ta đaŏ kơ Ơi Adai. Samơ̆ mă kơplah mông anai met wa ayŏng adơi, tơdah ta thâo krăn laih tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Samơ̆ brơi ƀing ta thâo răng kơđiăng, yua kơ tơlơi hơdip kơ ƀing ta djăp anih anŏk, laih tui anŭn ta kiăng mơ̆n ta adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai kơtang, kơtang, kơtang. Samơ̆ ta dŏ anih anŏk arăng, ta mông ta adoh, ta adoh pơ sang jơnum, laih mông ta adoh, ta adoh pơ sang hiư̆m pă arăng brơi ta adoh. Hrup anŭn ta kiăng adoh, ƀu djơ̆ ta adoh ča, adoh čăt. Ƀu djơ̆ ta kiăng prŭng prăng anih anŏk arăng ngui ngor, ƀôdah anih anŏk arăng tơpĭt đih. Ơ met wa ayŏng amai adơi kâo khăp hăng ƀu eng, tui anŭn mơ̆n tơlơi rơngot hning kơ ƀing ta ră anai. Tui anŭn mơ̆n kâo kiăng pơtă brơi kơ abih bang ƀing ta, ƀôdah anŭn hlơi phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ pơ anih anŏk, lăm anih anŏk čar Thái ră anai, ƀôdah anŭn ƀing ta pơmĭn, lĕ yua kơ pô anai pô adih yơh, lĕ ƀă pô công an anai, laih anŭn pô pôlis adih, nao mă hĭ ƀing pô wa Mŭk, wa Đinh Hương, laih wa Mŏk, samơ̆ ƀu hmâo met wa ayŏng adơi. Yua dah ƀing pôlis gah Tu Mo adih, ñu nao čuă dua čô pô nao pơ sang ñu anŭn. Ƀing pôlis kiaŏ tui anŭn lĕ Tuan, laih anŭn Nik, laih anŭn sang Tuan, dua ñu Nik lĕ gah ngŏ kơ sang wa Mŭk. Laih hrup anŭn mơ̆n amăng kơplah mông anŭn lĕ jing ñu ƀing pôlis trŭn mơ̆ng ngŏ adih, laih anŭn trŭn laih anŭn wa Mŭk ñu hmâo pŏk amăng. Laih amăng kơmlung plah anŭn công an lăng nao wa Mŭk lĕ wa Mŭk hrup hăng wa Mŭk lăng nao công an jing sĭt nik mơ̆n ƀing công an ñu mă hĭ wa Mŭk. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi tui ta tơlơi ta ƀuh ră anai. Tui kâo hmâo hiăp ƀing adơi ayŏng met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta ră pơthâo hrŏm tưh pran jua laih anŭn kiăng kơ abih bang ƀing ta răng. Djăp anih anŏk, yua dah ƀing kơnuk kơna Việt Nam ñu kiăng ngă mơ̆ kơ ta ră anai. Ƀôdah kơnuk kơna Việt Nam ñu kiăng ngă kơ ƀing ta ră anai, ƀu djơ̆ lĕ anŭn ngă kơ ñu pô ñu rai mơ̆ anai ƀu. Ñu pơtrŭt nao kơnuk kơna pô anai, pơtrŭt nao kơnuk kơna pô adih, kiăng ngă kơ ƀing ta rŭng răng, ngă kơ ƀing ta blŏng pơngot, ngă ƀing ta rơngot hning. Yua ñu kiăng găn lui hĭ ƀing pô Việt Nam, ñu rai pơ čar Thái, laih anŭn ñu kiăng găn djăp mơta, laih mông anai ñu kiăng ăt, ñu kiăng ba glaĭ kơ ƀing ta mơ̆n. Hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi ah, ƀôdah anŭn dŭm tơlơi kâo hmâo ră ruai, jing ñu dŭm tơlơi kâo hmâo mă amăng hrơi anai, jing ñu tơlơi truh anai, ƀu djơ̆ tơlơi truh mơ̆ng pă ôh. Yua dah tơlơi truh anai lĕ jing ñu pôlis hmâo rai čuă kơ sang wa Tuan, ƀôdah anŭn wa Nik. Laih mơ̆ng sang wa Tuan anŭn wa Nik, yua ñu dŏ pơtir hăng ƀing pô arăng mă anai. Hrup anŭn mơ̆n, kơplah mông pôlis nao anŭn jing ñu hmâo bưp hĭ, laih anŭn ƀing wa Mŭk, laih anŭn ñu mă hĭ ba nao pơ anŭn khôt ñu, ƀôdah anŭn pơ khôt ha, ƀôdah pơ anŭn anih ñu trại ñu anai ră anai anŭn met wa ayŏng adơi ah. Tui anŭn mơ̆n ƀôdah anŭn kâo kiăng ră pơthâo brơi kơ ƀing abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Ƀôdah hlơi pô dŏ gah anŭn văn phòng, ƀôdah anŭn hlơi pô thâo pơ Mi, pơ Prăng, wơ̆t hăng pơ pă pă, lăng glaĭ kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Ƀôdah kâo rơkâo kơ ƀing ih pơhiăp brơi hăng UN, kâo rơkâo kơ ƀing ih pơhiăp brơi hăng ƀing văn phòng pô anai pô adih, kâo kiăng kơ ƀing met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta hmâo tơlơi dưi, ha ƀôdah ƀu hmâo tơlơi dưi, ta kiăng ngă abih bang pran jua kơ ƀing ta, wai lăng kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Anŭn tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta ră anai met wa ayŏng adơi. Ƀôdah anŭn hrup anŭn mơ̆n kâo ăt bơni mơ̆n kơ pô lĕ pơthâo hăng tơlơi truh kơ phung djuai ania kơ ƀing ta ră anai. Laih anŭn djăp anih anŏk kâo kiăng pơdơ̆ng đĭ, laih pơdah đĭ tơlơi pơhiăp kơ kâo. Ƀôdah yua kơ tơlơi pơhiăp kơ kâo anai, kâo ƀuh mơ̆n ƀing lu ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta, đa tơlơi pơmĭn tui anai, đa tơlơi pơmĭn tui adih, wơ̆t hăng tơlơi pơya anŭn, Yuan lĕ anŭn tơlơi nghi ngờ kơ ƀing ta, lĕ pô anai, lĕ pô adih, ta tŭ huă arăng ƀu ƀuh ôh samơ̆ yua dah anŭn lĕ, ƀing pôlis kiaŏ tui ƀing pô Tuan anai, dua ñu Nik anai, yua anŭn yơh, arăng hmâo mă kơ ƀing ta ră anai. Samơ̆, ơ met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng, ƀôdah ih mă ƀuh laih tơlơi anai. Ƀu djơ̆ pô hlơi ba, wơ̆t hăng ƀu djơ̆ pô hlơi anŭn ôh. Samơ̆ ta ăt dŏ kơtuă mơ̆n. Yua kơ lĕ ta dŏ kơtuă lĕ. Tơlơi anai ta ƀu kiăng ôh, ta ƀu hmâo kiăng nao tơlơi rơngot hning kơ truh kơ phung djuai ania kơ ƀing ta ôh. Samơ̆ tui ta ƀuh lăm hơdră anai ta rơngot biă mă kơ abih bang bruă. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, kâo čang rơmang kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta iâu laĭ brơi kơ ƀing klâo čô anai, wơ̆t hăng ƀu djơ̆ kơnơ̆ng klâo čô anai ôh, wơ̆t abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, hiư̆m pă ta thâo mă bruă sa ai sa pran, hiư̆m pă ta thâo khăp tơdruă. Hrup anŭn tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta mông anai met wa ayŏng adơi. Ơ met wa ayŏng adơi, hơ̆k mơak amăng tlam anai truh kơ abih bang met wa, laih anŭn khăp hăng ƀu eng kâo hơi. Laih hrup anŭn mơ̆n tơlơi ră ruai kơ kâo, tơdah ƀing ih kiăng hmư̆ tơlơi rơđah, ƀôdah anai ih tui iâu rai pơ kâo. Laih bơni lu kơ ƀing ih hmâo krăp lăng, laih anŭn rơkâo dŏ hiam.